Onorar hañsé ekkán aijja onuród gorír. Añí dui kisím hotá hoiyúm, ekkán óilde fuain kibábe biyadob ó, kibábe fuain Allahwala ó. Biyadob ó de karon, ki karone fuain Islam no buzé, ki karone fuain Allahwala bone. Yián hoiyóre céc gorí dim, incállah. Fuain tí bála óite ek lombor mattú bála ówa foribó. Hattú bála ówa foribó. Beci icca maa zoriya fuain bála ó. Tará beggúne hoóde ki, hoóde maiyafuain niroc mone gorí, maiyafuain niroc mone gorí, zedún boro boro alem, muhaddes, fir sáb beggún hattú baáre, maiyafuaindottún baáre. Ei hísabe, héntu sailé maiyafuain dami, héntu sailé maiyafuain dami. Allar foigambor Hozrote Muhammad Rosulullah sallallahu alaihi wasallam bolen, Hozrote Abdullah bin Umar radiyallahu ta'ala anhuma قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدنيا كلها متاع، وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. Allar foigambor ador Rosul sallallahu alaihi wasallam bolen, ó amar ador ummot, añára mone gorí maiyafuain niroc, añára mone gorí maiyafuain bedami, añára mone gorí maiyafuain beggúnottú añára cúñço. Allar Rosule formadde, añára mone gorí de zaga sombot iín dami, tiya foicá dami, cúna cani dami, híra johár dami, bilding dami, garí dami, dhoóñr dhoóñr boro boro fosot market iín dami, helikoptar biman dami, rajniti dami. Allar Rosule formadde, amar ador ummot, asman edde zomin yiánor bútore zedún asé beggín sombot, beggín añí bonda ókkolólla niyamot banaiyí, sombot hísabe banaiyí. Pahár óilde sombot, faní óilde añárar sombot, sagor óilde añárar sombot, zaga zomine sombot, tiya foicá sombot, cúna cani sombot, híra johár sombot, mal doulot sombot, eto kessú za asé, boro boro bilding, 10 tala, 20 tala, 50, 100 tala, 20 tala, 80 tala, Kanada, Amerikar bilding, héndilla Katar, Oman, Yomonor, Dubair bilding, Rengumor bilding, Bangladecor bilding, dami dami cúna híra johár iín dami. Allar Rosule formadde, iínottú aró dami, cúna canittú aró beci dami, híra johárottú aró dami, bildingottú aró dami, házar házar bildingottú aró dami. Allar Rosule formar, المرأة الصالحة, dindar maiyafua, dindar maiyafua, nekkar maiyafua. Iínottú aró ki dami? Cúna canittú aró, híra johár bildingottú aró dami. Ze maiyafua dindar, ze maiyafua. Kiyá? Dindar óile ki ó? Maa zodi bodkar ó, sur dahát baár ó. Maa zodi dindar ó, Hozorot Umoror dóil mujahed baár ó. Subhanallah bole. Ki karone? Ekkán gótona kitabor. Ek decór uggúa bout zomidar maincór fua, zibár nam Cáh Nojumuddin Ayubi rahmatullah alai, bout boro ekzon dami maincór fua, mani baccá góror fua. Hár fua? Baccá góror fua, ze góror mazé zomidar, raza acti goré de éilla maincór, uggúa dami maincór fua. Beggíne biya goré, íte biya nogoré. Híta? Hétun mazé dhakóttun báiyainde dhak marer, "Ó bái, tor biyar thaim zargói de no né? Biya nogoribi né?" Hóde, "Aññí bou nofai." Keén bou nofai mani? Haré zerfua aníbi, haré zerfua haçíbo, añáráre dahái de, za cúna cañdi diya foré, za zeto dhikol, zeto bori diya foré, añára aníyum, añáráre dahái de. Báiyainde hoór. Hétun mazé báiye hoódde, añáre ziín dahái de hoór, uggúa dóra haçé. Hétun mazé hoódde, "Ó bái, tui zodi hoós, fólana decór razar zerfua, fólana decór razar zerfua, zehétu añára dhoóñr manúic, añára razar gucthí, añára sodori gucthí, héndilla ar uggúa sodori gucthír zerfua, héndilla razar zerfua, muntirir zerfua, añára aníyum, tui razi ó, tui razi ó." Dahá diyé fólanar muntirir zerfua aníyum. Hétun mazé báiye hoódde, zibar nam Nojumuddin, zibar nam Nojumuddin Ayubi. Hétun mazé Nojumuddin Ayubi hoódde, "Ó bái, añáttu razar zerfua yó no haçé. Toi moloi sábor zerfua íba yó no haçé, amir sábor zerfua ni híba yó bóle no haçé." Hóde e farattú nufainno, ar e farat zainno, hé farar zerfua yó no haçé. Bout dhikka báiyainde dahá diyé, bout dhikka báiyainde sar. Hoilla haçíbo mastori elóm, hóde no haçíbo. Yárfore boro dhigiri wala no haçíbo, molor elóm no haçíbo. Hóde íba hóde molor fonná foijjé, toó no haçíbo. Toó hoilla haçíbo de hoó, báiyainde bou dahái de, bou dahái de. Báiyoré biya goráito sar Nojumuddin Ayubi. Ó Nojumuddin, tolla bou tui zeilla sór, héndilla dahá didde no né, thiañr obab nái. Tolla ze zagattún bou aníbor, ze zagattún bou aníbor, tolla añára ze zagattún zerfua aníbor, dhoóñr mainc ózzi, hándan mainc ózzi, raza rajniti goré de héilla mainc ózzi, elómor obab nái, thiañ foicár obab nái, cúndor to hom nái, basá cúndor, farar basá, híba aníyum, híba aníyum. Hétun mazé Nojumuddin Ayubi hoódde, "Ó bái, añáttu dhoóñr maincór zíyo no laibo. Añáttu dhoóñr maincór zíyo no laibo. Añáttu dhoóñr maincór zí no laibo, no laibo. Añáttu dhoóñr maincór zí no laibo, thiañ foicá yó no laibo, beci cúndor no laibo, no laibo. Tóile hár zerfua biya goríbi? Aññí en uggúa bou biya goittám sar, en uggúa bou biya goríyum, zibáre honikkáye no de, zibáre yó honikká no de. Zibáye honó morotfuaindóre no sa, zibáre yó honó morotfuainde. Héilla uggúa dindar maiyafua sai. Hétunot báiyainde hoódde, tor gualor mazé bou nái. Tor gualot bou nái, tui bou no fabi, héilla zerfua hoçé fabi? Héndilla dindar hoçé fabi? Hóde aññí uggúa en bou sai, en uggúa bou sai, zibáre congí banaiyum zibonor, zibáye añáre átot dóri jonnotot loi zaibo, jonnotor rasta deháibo. Zibár feçottún fuain óile Allahwala mujahed bairibó. Allahwala mujahed bairibó, éilla fua, éilla uggúa zerfua sai. Hóde éilla zerfua no fabi, tor gualor mazé bou nái. Báiyainde ki hoiyé? Tolla bou tuailam né ar. Héilla buzurgo hoçé faiyum añára? Héen hoiyé bar, hétun mazé gór bari eri di, uggúa dindar maiyafua talac goríbolla diyé rowana. Zaite zaite elaka sári, elaka felai, ar decót giyói, ar ek elaka zai, bout dure zai, ekkán mosjidor mazé ebadot goré, ekkán mosjidot ebadot goré, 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 ebadot goré. Elakar maincé hána de hána. Hétun mazé ekzon zaga yíanor mazé fottín uggúa buzurgo aiyé. Zaga yíanot fottí din ekzon ekzon uggúa uggúa buzurgo aiyé. Aiyé de buzurgo uggúa fissaf uggúa. Thaime thaime aiyé. Faijja thiya beggín íbattún baito. Híbattún baito. Híbattún dua lo. Allahwala manúic. Edunor mazé Allah ola manúic ze hálot táiye, ó buzurg sáb, Allah ekká dua goró, keén dua gorítam? Añí óilde folana decór fua, folana decór dami maincór fua, soduri goijjír fua. Añí ar ekkán monor acá, añáttu thiañye no laibó, sombot no laibó, bilding no laibó, cúna candi no laibó, cúndor no laibó. Óne Allah ekká dua goró, añí uggúa nekkar maiyafua sai. Allah zeén añáre uggúa nekkar maiyafua bebosta gorí de. Añí honodin honó maiyafuain loi guná no gorí. Añáre zeén Allah eén uggúa nekkar maiyafua bebosta gorí de. Añí zibáye añáre hátot dóri jonnotor rasta deháibo. Zibáye añáre hátot dóri ki deháibo? Jonnotor rasta deháibo. Dui lombor mazé zibáttun Allah wala mujahed bair óibo. Allah wala mujahed bair óibo. Héen zettó hoiyé, héttur mazé thík asé, tolla dua goijjum. Ar din ar uggúa maiyafua fordar bútottun ai, buzurg íbare hoódde, ó buzurg sáb, añí onor hañsé ekkán dua sai, añí onor hañsé ekkán dua sai. Añí uggúa abiyata maiyafua honódin onikkále no mati no de. Allah uggúa eén zamai Allah douk, eén uggúa zamai bebosta gorí douk. Ze zamair hátot dóri, ze zamair hátot dóri añí jonnot foijjonto foóñsi fari, jonnot foijjonto foóñsi fari. Zar loi zindigi goille dindar fuain Allah bebosta gorí de. Zibáye honódin guná no goré, eilla uggúa dindar fua añí sai, Allah ekká dua goijjó. Héen zettó hoiyé, hétunor mazé buzurg sáb íbaye hoódde, hotá yián fua íbar hanot aiccé. Ó buzurg sáb, fir sáb, hoódde maiyafua uggúa onore zibáye hóbor hoiyé, hoódde íba hoódde añí biya goijjum. Kiyá zibáye uggúa Allah wala fua sá, zibáye honódin guná no goré, honíkkar hañsé, honíkkaye no dehé, maiyafua fobitro. Héilla maiyafuare añí tuaidde. Hoódde beça, tui biya goríbi thík asé, tui uggúa dhoóñr maincór fua, híba bicí gorib maincór zí. Ende dindar thík asé, dindar Allah wala, kintu bicí gorib maincór zí, kintu kessú no fabi. Hétunor mazé Hozorot Nojmuddin Aiyubi buzurg sábore, ó buzurg sáb, añáttu cúndor no laibo, thiañye no laibo, hóor guccí no laibo. Añí maiyafua íbare biya goijjum, añí dindar sai, dindar sai. Añí zehetu dindar, guná no gorí, añí ki sai? Guná sára uggúa dindar maiyafua sai. Hétunor mazé maiyafuare hóbor hoiyé, maiyafua razi óiye, biya óiye. Subhanallah. Ki óigiyoi? Biya óigiyoi. Biya óigiyoi, zindegi gorér, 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 dini zone zindegi gorér. Dini zone zindegi cúru, Allar hañsé ebadot goré, gulami goré, tahajjud dóri hañde, ar zonor gibot no goré. Zamaiye Allar hañsé hañde, bouwe Allar hañsé hañde, zamaiye ecerak foré, bouwe ecerak foré, zamaiye tahajjud dóre, bouwe tahajjud dóre, zamaiye namaz kaza no goré, bouwe kaza no goré, zamaiye guná no goré, bouwe guná no goré, zamaiye harami no há, bouwe no há, zamaiye misá hotá no hoó, bouwe no hoó. Dini zon dindar, dini zon. Dini zone dua gorér Allar hañsé, اللهم رب هب لي من الصالحين. Allar hañsé dua gorér, Allar hañsé. Bou zamai dini zone raittó uçí hañde, "Ó Allah, tor hañsé añára dua gorír, añár feçor mazé zibá baiccá óiye, feçor mazé zibá baiccá óiye dahá zar, e fua ba zodi morottu ódde óile, ó Rahman doyar bándar, ó kudurotor malik, Baitul Mukaddisor malik, Baitullar malik, Mosjide Nobobir malik, fura duniyar zogotor malik, ó Rahmán. Añár feçor mazé zibá fua dahá zar, zibá fua feçot óiye, e fua uwá zodi morot ó, ó Allah, añár abba edde zamai bafma tinizone dua gorír, añár fua uwáre ekzon Allahwala Hozorot Hálid bin Walidor moton, Hozorot Umor Alir moton rodiyallahu anhuma, tarar moton ekzon mujahedor komandar banais. Subhanallah bole. Dua goijjé de hone? Bir mujahed, uggwá bir mujahed banais. Zibáye hono beimanor muntu holla no zuga. Zibáye hono beimanore fatta no de. Házar lako beiman aille siri fari ga uzu za. Imanor bouta hátot loi, héilla uggwá bir mujahed. Añí sai, añár feçottún. Ó Allah, añí tottú ar kessú no sai. Añí Nojimuddin Aiyubi, tor hañsé toba gorír, zibonot guná no gorí. Hoicca zibonot. Añár bouwó guná no gorí, be dindar. Bafó, zamaiyo dindar, bouwó dindar. Te bafma Allahwala, tarár dua kobul óibo. Dinizon muttaki. Dinizon muttaki. Hétun ammá dua goré, ó Rahmán, añáttun boro acá, boro acá. Añár uggwá dindar fua de, ki de? Añár uggwá dindar fua de, dindar fua de. Ó Allah, hanot dóri toba gorír, zibonot guná no goijjum. Ó Allah, tor naformani no goijjum. Fua zodi ódde óile, ó Rahmán, doyar bandal, añáre fua uwáre elomor mazé diyum, madarasat diyum, hefzohanat diyum, din cíkaiyum, Kuran cíkaiyum. Uggwá fua mar, uggwá zani faribó manúic? Fuainnún ekkán diyal dóri zagói de añáttun. Hé? Ó Allah, ó doyar bandal, ó Allah, añára toba gorír, ó Allah, añára kessú no sai, beci cúndor fua no sai, beci cúndor segawala rongwala no sai, añára dinizone samne guná no goijjum, zodi óiye de óile toba gorí maf sai. Tubu ilallah taubatan nasuha. Ó Allah, añára guná no goijjum, añárar feçor mazé, ó Allah, añí Nojimuddin Aiyubi, añí onor hañsé dorhas gorír, dorhas gorír. Allahumma rabbi habli minas salihin. Añár uggwá dindar fua de, dindar fua de. Ziba duniyar Islamore kayem goribo, beimanore sóraiyore Islam banaibo. Zibaye beimanor hókumotore lati mari Islamor hókumot banaibo. Ziba honodin beimanor samne matá no dibo. Ziba honodin tiañle besa no zaibo. Ziba honodin guliyaiye, korosaiye, átiyaraiye, honodin zora dileyo beimanor loi taalluk no raibo, no raibo, dalali no goribo. Héilla uggwá imandar fua, bir mujahed, Hozorot Umor rodiyallahu anhu, Hálid bin Walidor moton, Hozorot Hamza, Hozorot Alir moton, añár uggwá lidar, dindar fua de. Subhanallah bolo. Dua gorór de hone? Bafo, mayo. Dinot, nomazot, tahajjudot, dindar fua Allah. Dua gorér, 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 tahajjud dóre, zikir goré, ek rak goré, guná no goré. Fua uggwá óiye, fua. Alhamdulillah, morot fua. Ki fua óiye? Morot fua. Hétun ammá de bafor nam ki nam? Nojimuddin Aiyubi. Bafe aijjó gorí fuare nam raikké de Salahuddin Aiyubi. Subhanallah bolo. Ki nam? Salahuddin, Salamon no, Salahuddin Aiyubi. Neçot sas diyo. Sultan Salahuddin Aiyubi, mujahed hare hoó? Dahá zaibo, Ruáingga beggín adda gottú dilot de, fua ibar. Iba sahaba no. Neçot sas dile aibo, Sultan Salahuddin Aiyubi hare hoó? Hétun ammá de fua uwar nam raikké Salahuddin Aiyubi, bafor nam Nojimuddin Aiyubi. Hétun ammá de Salahuddin Aiyubi fuare fottí din maye zikir goré, ozu sára dun no de, ozu sára dun no de zikir goré, maye mobailor guná no goré, zubanot no goré, sókoyo no goré, zamar naformani no goré, gibot no goré, bana zikir ebadot. Fuare sob somoi Allar hañsé dua goré, fua ekka ekka boro óiye, maye honodin Baf ma tinizon duat asé, fua bazen Allahwala bone. Fua ekka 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 boro óiye, boro óiye, kélai fare de thaimot bilor mazé zai, bol kélaito zai de thaimot, dam kéla de, hé thaimor mazé baf cíkar goitto zaito, bar ki goitto? Cíkar goitto dure zaito. Hédunor mazé Nojumuddin Ayyubi rahmatullah alai, zettót mazé baf aiyér, fuare deké de dhanguçar mazé kélar. Dhanguçar kélar. Fuare hédunor mazé hoódde, fuare hédunot hoódde, añí baade, ó fut, añár boro acá, boro acá. Añí acá goijjílam de ó fut, añár ekkán cópno. Añár ekkán cópno, añár ekkán boro acá, boro acá. Añár bútore ekkán acá aiccíl de ó fut, añí tolla bicí dua goijjílam, tui óibar age, feçot no óibar age Allar hañsé dua goijjílam, tammare biya goríbar age dua goijjílam, yar fore nekkar ma, tammare biya gorí baade, tor ammare biya gorí, tui feçot, yá dua goijjí. Uggwá bir mujahed fua sai, ó fut, tui ói baade nam dilam Salahuddin Ayyubi, bafor lokob diye de Ayyubi. Ó fut, añár acá loi tor ham loi de fuannor. Aba, añí ki goijjí de? Ó fut, fua íba gura. Ó fut, añár acá óilde, ó fut, ó fut, tor añár acá óilde, tore ekzon mujahedor komandar banaiyum, banaiyum. Tui ham goródde gura fuaindor ham. Tui goródde to mujahedor ham no, tui ham ílla ke besto. Tui goríbi de oinno ham, tui goríbi de ki ham? Oinno ham. Tore añí mujahed banaibolla niyot goijjí, tui ultha fultha kélas ga, fuain ínor fuare kélas ga. Oba, añí ki goittám? Ó fut, oba, tor acá ki? Tor acá ki? Hén hoi baade, hétunor mazé ó fut, añár acá óilde ó fut, añár dilor acá, tui ói baade añí abiyata taitili tor mare aníbar agottú loti Baitul Mukaddis, Mosjid Aksa, ziyán ehón Folostinor mazé Israile zamila gorér yían. Yían ehón Kiristanor kobzat, Israilor kobzar bútore. Beimane Allar Baitullah loi mockari gorér, zamila gorér, musolmanore zulum gorér, dhake zaito no de. Musolmanore, kolimawalare dhake zaito no de. Ziyánor mazé Allar Rosul namaz forar imamoti goijjíl, ziyánottú Meraj gil, ziyánor uzu sai Rosule namaz forito, foton Baitullah, foton kebla, musolmanor Mosjid Aksa. Ó fut, añí tolla dua goijjílam, tor mare biya goijjí acá loi, yar fore tui ói tor nam di Salahuddin. Ó fut, añár acá óilde tore mujahed banai, bahadur banai, bahadur training di. E Mosjid Aksa, Folostinor Mosjid Aksare azad goríbolla, beimanor muntu zuddó goríbolla, añár boro acá. Tore añí ki banaiyum? Bir bahadur banaiyum. Beimanottún hári loibolla kiyóre? Baitul Mukaddis ziyán asé, Mosjid Aksare, ó fut, tui ham ín kiyá goros? Hétunor mazé ma, hétunor ma, fua, hétunor mazé fuaye hoódde, ó baba, onor acá furon óibo, onor acá furon óibo, incaallah. Hén hoiyé bar, bafe fuaware engori azazi goijjé dóri dóri fua to gura. Engori uggwá sibab maijjé dóro boro. Ki maijjé? Fuaware dóri azazi gorédde ki maijjé? Sibab maijjé. Ó fut, dur no fon niki? Ó fut, engori sibab maijjón de no udda ki os? Namuk cuñçi udda beha no goros, namuk andar no goros, duppa fangori sibab maijjóm. Ó fut, no duppon niki aró háñcor? Ó baba, tui no hoiyó de, añáre loi Baitul Mukaddas sadin goribi, añáre loi Folostin sadin goribi, añáre mujahedor komandar banai, beimanor mukabela gori, añáre Hozorot Umar Abdul Sani Umar banabi, añáre ekzon bir bahadur beimanor Ki banabi? Mukabelar bak banabi. Añáre niyot gorí táko, tor siban loi zodi añí duk fai, añí beimanor siban loi to tái no fariyum. Hétolla añáre gaa dóro, dóro. Oba sibile kessú no óibo. Añí ek din incállah zodi boro ói, lati mari hári loiyum Mosjide Aksa. Subhanallah bolen. Ma dindar óile fua ki ó? Ma TikTok ola óile fua Facebook ola. Ó ma boinain, fúni lon, óite fare añí beci din nai, tuáñrar muúntun. Onorá ducmon no. Añárar fuain eto zamila keno? Age fúno, hás zoriya aziya. Ken óiye? Hétunor mazé Hozorote Nojumuddin Aiyubi rahmatullah alaihi baf fua Salahuddin Aiyubi, Salahuddin Aiyubi. Hétunor mazé ek boro óite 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 boro óiye. Boro ói lekáfora goijjé, gorónor baade, gorónor baade, hétunor mazé Salahuddin bana zaibo, ekkena gorí Modina saito, hój goitto zaibo. Zaibo, zaibo, aicá, aicá, hójor moidanot zai no fare, ekmatro ummotor fikiror zoriya Allar hañsé dua gorer, "Ó Allah, tui Baitul Mukaddis, Mosjide Aksa, ó Allah, añár átor mazé tuli de." Hén goiyóre Allar hañsé dua gore, rati dine tahajjud fore. Allah, Nojumuddin Aiyubir fua Salahuddin Aiyubire Allah eddur himmot diye, bahaduri diye, hétunor mazé dawot diye. Dawot di baade kessú fouj banaiye, kessú hozzon biraiye, hozzon ki goijjé? Biraiye. Hétunor mazé jihador hotá hoi, gairot lagebar hotá hoi. Mosjide Aksa añárar accíl, Baitul Mukaddis añárar, yiánor mazé añárar Rosule nomaz fori meraj gil, yiánor mazé yián añárar, añára musolmanor foton kebla, yián musolmanor foton Kaba. Ó bái, yián keéngorí Israilor átot tái di diyum, yián keéngorí beimanor átot tái diyum, Yuhudi Nasarar ducmonor átor mazé táito no diyum, táito no diyum. Añára thennin di buli hoi, thennin di. Hétunor mazé hozzon loi házar házar beimanor, Kiristanor, Israilor mazottún tolowar dóri, ki dóri? Tolowar dóri. Innallaha maana, hén hoi. Hasbiyallahu ni'mal wakil. Hén hoi baade tolowar loi hétunot Folostinor zominor mazé goille goi, golibar fuare fare cúru. Tolowar sala cúru. Hétunor mazé cúru gorí baade nomaz fori cúru goijjé. Goitte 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 hoi ekzon kolimawala sultan, hétunor mazé Salahuddin ekzon, ekzone tolowar goitte goitte kessú duniyattún jahannamot di feçaiye, ar kessú cóhid óiye. Yar fore házar házar kaferore haçi baade beggín daiye goi, daiye goi. Folostin eriyore, hétunot Mosjide Aksa eriyore, Baitul Mukaddisore eriyore, beggín giyé goi. Hétunor mazé Salahuddin Aiyubi, La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kolimawala bouta, yián loiyore, hétunor mazé faarore, hétunot Baitul Mukaddisor minarar uore uçánot gaçi diye, aijja óite Folostin amar, Baitul Mukaddis amar, Islamor hókumot solibo, Rosulor torika solibo, Umaror kemota solibo. Subhanallah bolen. Hé nantún nam diye de Sultan Salahuddin Aiyubi. Sultan mani badcá, sultan mani badcá, Sultan Salahuddin Aiyubi. Sultan Salahuddin Aiyubi, Sultan Salahuddin Aiyubi. Ei bóle boro badcá, boro badcá, boro uggwá president, mani Sultan Salahuddin Aiyubi. Ehóno Folostinor maincé hoó, Toblig jamaat zeéñtte aiccé, tará hoó de ehóno dhak mare, ehóno bóle Baitul Mukaddisor dháke zaile hoó bóle, "Aina Salahuddin, aina Salahuddin?" Awaz aiyé hoó de, har awaz? Gaibottún awaz aiyé ehóno Sultan Salahuddin Aiyubir. Kiyá Salahuddinor nam fúnile ehóno beiman ól hafe hoó de. Subhanallah bolen. Zeénlla Hózorot Umaror nam fúinle hafi dé, híba uggúa dé. Íba honó sáhaba keram no, uggúa maiyafuattú óiye dé. Bafor nam Nojumuddin Aiyubi rahmatullah alai. Kiyá? Bafeyó dua goijjé, maiyó dua goijjé, baf ma dini zone cesta goijjé dé. Añáttu uggúa fua óile Folostinore azad goríbolla, Israilore dóngco goríbolla, Islami hókumot banaibólla Folostinot, Mosjide Aksare azad goríbolla uggúa fua banaiyum goi gura táitolodi cesta goijjé, training diyé, dua goijjé, Allah ódode baf mar dua kobul goríyore Salahuddinore Sultan Salahuddin banai Allah e Folostinore azad gorí dahái. Subhanallah bole. Ekzonor karone. Hozon? Ekzon. Ó ma boinai, aijja añára, añárattún e obosta keno? Kiyá? Añárar ín beggín nai funda mikká ói giyói. Kiyá? Añárar mattú ki nai? Din nai, tahajjud nai. Ó ma boinai, azzunóla, añáttu keén fua óibo? Ze fua ibáre imani kuwot di, cókti diyóre, jozba foida gorí diyóre, ze fua ibáre himmot diyóre, Arkanolla Sultan Salahuddin banaiyum, héle azzunóla? Honíkkattú nola? Háre afsus. Honíkkattú azzu uddá nai, sinta uddá nai. Arkan hone loibo? Arkanor hotá hoilé añáre loi cúru goré. E Arkan yián loibo hone? Loi dibo hone? Ruáingar fuaindór tula foribó. Hár tula foribó? Ruáingar fuaindór tula foribó, ma boinai. Hétolla aijjó de nizor fuaindóre, fuaindóre héndilla himmot sára no cíkaiyó. Adá funda banai no félaiyó fuaindóre. Fuaindóre héndilla gom fuaindóre hízara banai no félaiyó, miyailla banai no félaiyó. Himmot do fuaindóre. Ó fut, engori kiyólla gelor, kiyólla duñror? Bol loi kiyólla duñror, faddam loi kiyólla duñror? Ó fut, sellun loi kiyólla duñror? Tor dec yián no, ó fut, sellun kélabi de, Bormar zominot zai. Añár dán guçát kélabi de. Ó fut, bol kélabi de, añár Bormar zominot, Darguafara filot zai. Añár Darguafarar fil Mog bagiye gáñthi bainné, lati mari hári diyor, ó fut, hári lobi toiyar ó. Hon beça hoila? Nagpurar bol kéla fil añárar, Mongdu Nemir fil añárar, Tom Bazaror bol kélar fil añárar, madarasar math añárar, Busidongor fil añárar, Rasidongor fil añárar, añárar filor mazé añára zai kélaiyum, añárar filot añára math goríyum, añárar filot añára training diyum, añárar filor mazé zai, añára zaiyóre, añárar filot, añárar zominot añára sas goríyum, añárar zominot añára kéti goríyum, añárar zominot añára zikká mone hoó ikká lagaiyum, añárar zagat gudá goríyum, añárar zominot foóir goríyum, añárar mathot añára bol kélaiyum, añára math gorí zaga soman gorí baade fil banaiyóre training dibolla, bol kélaibólla, dham kélaibólla, cúndor goríyóre soman gorí banaiya filot Mogor zati, beiman ól, imanor ducmon, Kuranor ducmon, Islamor ducmon, Rosulor ducmon, tará zaiyóre ec goríbo, bou fuain loi gúm zaibo, tará gáñthi bani, tará ayaci goríbo. Zodi sai táko, añára hoóde imani sunnari bezal, ó hízara báiyain ól. Zaiba hoóde hoótte, añára hoóde añáre sinón né, tel falor tole táite hoóde añáre sine né bóle. Tel falor tole toré hone sinibo? Enne tui Zamtoli bazarot zai no faro, himmot gorí sai. Dhoóñr gorí mati faribá né? No mato ká? Mati faribá né? Dhoóñr gorí hoói faribá né? Beci mati loibó de, Bormaiya bacá. Asé né na? Ki juab diba? Gairot no lage? Hoóde huzur keén goittám? Keén goittám mani? Hoó zar asé sára. Eçé hoó zar asé yián zano né durot? Eçé hoó zar asé yián zano? Edduror mazé bana juan fuain, bana juan fuain 40 bosóror nise 3,70,000 asé. Hoó házar? 3,70,000, 40 bosóror nise ziíne edduror mazé niyác no félaiyóre 3 gónta bol kélai faribó. Ziíne entú duñrar mazé nan cóñgottú uçíyore ekkuar mazé Tom Bazar lami faribó, niyác no félai duñri faribó. Héilla fuain 3,70,000 fuain asé edduror mazé eçé. Héntu eddur no zaiya 70,000 bair asé na, ar beggín táke. Aziya ezzone añáre hoór, hotá yián hoibar. Daárik aziya hoódde, Hoódde kuçi kuçi boska bóriyum, toré aññí góttu niyalaiyum de saitá. Aziya hoódde añáre mobailot. Tor góttu zodi añár zaiyóre zodi toré zodi tor beçir muúntu kuçi kuçi niyalaiyóre zodi buska goríyore, toré zodi añára kuçi kuçi aní zodi hawaré na, cíyaloré na habai, aññí zonom uddá no, hoódde sóon gorí hoódde añáre. Te añár hosúri ki, aññí ki goijjí de, añáre ekká kuçor, kuça foredde beimanoré, toró kuçidde, tui añárar biruddé hotá hoós. Aññí honó biruddé, honíkkar biruddé hotá no hoi. Aññí ARSAr fokkó hotá hoi, osubida ki? Aññí de óile ARSAre galali no gorí. Aññí Islami Mahazoré galali no gorí. Aññí Nobi Yusuf báiyor gurufore galali no gorí. Aññí ar honíkkare de galali no gorí. Osubida ki? Uggúa hotá, eçé waaz goré de moidanor mazé alem nái? No mato ká, asé né nái? Asé. Héçe beggúne ekzone uggúa uggúare muhábbot goré, nái? Ekzone ek dhoilla ek dhoilla muhábbot goré, asé né nái? Asé. Hodún asé de, ekzone ek kisim ek kisim ciz muhábbot goré. Zattú zare fosolla, eçé madarasa asé né nái kempot? Asé. Hodún madarasar mazé gari hóssa gorí jolsa óile za. Tiya diya foré de 1000, de 5000. Hóde eçé ká aiccós, hóde attú madarasa yián bicí muhábbot lage, e madarasar fuainnún bicí muhábbot lage. Hétolla aññí jolsa yiánor mazé aññí zadi muráttú aiyóre zantole tiya dito aiccí de. Guná asé niki? Guná óibo? No mato ká? Guná óibo né? Entú Kutub Alom madarasa ekkánot zaiyóre tiya diyé, hóde eçé ká aiccós, aññí Moulana Ziaul Hókor madarasare, aññí Moulana Rohimullar madarasare, aññí Moulana Anasor madarasare, añáttu muhábbot lage, héçiyar fuaindor fora dekíle muhábbot lage, hé hísabe aññí madarasa yiánor mazé aññí tolla, gohéntu Zamtolittún, zadi muráttú aiyóre tiya yó dilam, e jolsattú kessú salon loilam. Añár ekkán yián muhábbot. Guná óibo niki? Toi tui madarasa yiánor ekká muhábbot goijjós, hítare zora fela foribó? No mato ká? Zodi aññí bana madarasa folana uzuror yiánore, Moulana Ziaul Hókor yiánore muhábbot gorí de, ar unore dei no fari, héen hoilé uggúa alada hotá. Héen hoilé alada hotá. Te ekzone madarasare muhábbot goré, aiccá uggúa maincé ekzonottú bazar goré, uggúa maincé ekkán duanottú bazar goré, héçe, te are duainna itare toré zora diyum, héen hoi faribó ni? Onora buzón no ze? Ekkán duanottú sob somoi bazar goré, hítale ekká doya muhábbot fori giyói, duainna itar loi bazar goitté goitté ki fori giyói? Doya muhábbot fori giyói. Hé hísabe te aññí duainna itare muhábbot gorí, hé hísabe añáttu itar bicí ador lage. Héen gorí toóu ar uggúa duainna añáre honó hóti gorí faribó na? Hé? Aññí de duani añáre zagat no gorí. E duara duani añáre no zaiya beggín aññí gorí di añáre taiccó. Héen gorí no honó? Yá yó, aññí héen gorí de, ARSAr nam dóijji de karon aññí dekídde bicí bar tarár hoctho bicí dekír. Kiyá? 10 zonoré, 10 zone zaré bálobacé, Allah taré bálobacé. Subhanallah bolen. Cótor mazé 90% fuain kemfot dekí aññí fottí zagat waz gorí. Fottí fuain bura bura beçiyain uddá hóde añára Alekinoré bálobací. Añára ARSAre bálobací. Arkanor zominot sailé hóde añára ARSAre bálobací. Malaysia, Kanada, Amerika, London, Frans, Jarman, agagura zeto dec asé, Dubai, Saudi Arob, tará hódde huzur añára Alekinoré modot gorí kiyamot foijjonto gorí zaiyum, incállah. Héen hoó. Te aññí taráre galali goittám niya? Accá, mujahedoré modot goijjé, suab ne guná ri? Suab ne guná? Suab. Hítara hódde huzur añára zai no farir, dua goró, faille zaiyum. Faille añára zai no farir, kintu zai no faille yó añára mujahedoré ki gorír de? Sucida gorír. Mujahedoré sucida gorí Ibrahim alaihissalamoré oinot diyé. Zoler, basaiya hon. يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. Allah Kuranot hoi diyé. Zoler, bengi uggúa giyé bóle, zai zai fataijja muti diyé re, oneta. Hé, ferista hoódde, tui ham ín kiyá gorós? Ere Ibrahim alaihissalamor oinot der, tor dóde geddali óiye, tui oinot tale muti di gaccós, ere uggúa Allar foigambore oinot dilo. Hé, hoódde Ibrahim alaihissalamore sabut gorí. Ki goré bóle? Hóde keéne buzílam? Muti diyé dé, hóde oinni aidde. Ó tor muta loi ere, tor oinot taliba niyaibo ni? Bengar muta loi, bengor muta loi oinot tali niyaibo na? Hóde tui kiyólla muti dili dé, tor hé muta loi. Híyan mani aññí muti diyé dé, oinni aibolla no. Añí buzáiyi dé, añí ARSA re saport gorí. Ki hoó dé? Hían mani, añí buzái diyí dé muti diyóre, Allaré daháiye dé, "Ó Allah, Ibrahimoré bálobaci." Haré bálobaci dé? Tor foigambor Ibrahim alaihissalam óinor diye, añáttu kemota nái, añí oinni aibólla, añí muti diyóre, guñça no niyaliyó, ettór niyaiye hotó. E biyótari niyaiye, añí muti diyóre, samanna óle niyai daháiye dé, añí tor Rosulor fokke, añí tor Rosulor, subhanallah bolen. Yá yó, ó kolimawala bái, añí honíkkar ducmon no, añí honíkkar dalal no, añí honíkkar egena no, añí uitar egena, uitare bálobaci, zibáye fura ummotoré bálobace, zibáye kemfor mazé beggúnoré bálobace, añí aziya hodir gaza há, taré yó bálobaci. Gaza há de ítare muhábbot gorí, nicá há de ítare muhábbot gorí, thebelet há de ítare muhábbot gorí, zuwa kéla de ítare muhábbot gorí, nomás no foillé muhábbot gorí. Nomás hom foré, kene foré? Kene no foré? Taré yó muhábbot gorí. Ba dinot bol kéla, raitta yó kéla, taré yó sokka kéla, taré yó muhábbot gorí. Hóde huzur gaththá bal kessú no zane, taré yó muhábbot gorí. Moloré yó muhábbot gorí, maistoré yó muhábbot gorí, amiroré. Kiyá? Hóde huzur tuñí hóraf óile yó muhábbot goró, bála óile muhábbot goró, hotá forok asé. Kintu uitare, añí ó balore muhábbot gorí, añí no goijjó onora bal rakíre. Awam maincóre muhábbot gorí, gazakur, modkur, nicakur, ubare sokka kéla liyó, zuwakur liyó, zibáye toba gorí baade, etodin kélaiyó, ar no kélaiyó, za guná goijjí, añárar Arkane dhak marer, Arkanot zaiyum boi, hén hoiyóre zara redi óiye, zaibolla, zara redi óiye, zara zargói, zara giyói. Zara Arkanot foóñiccé goi, zara zargói, zara zaibo, zara niyot goijjé, tarare añí ahál dile muhábbot gorí, tara mujahed. Subhanallah bolen. Tara ki? Mujahed. Yar fore zara jane male muhábbot gore, zara ki gore? Jan loi mal loi muhábbot gore. Jan loi mani hodún maincé di no fare, hodún maincé ki di no fare de? Fua nai, táliyo hono bifot óiye di no fare, bái di no fare, zamai di no fare, kintu mujahedore malor laine saájjo gore, malor laine saájjo gore. Malor laine ki gore? Bi amwalikum wa anfusikum en goi. Mal edde jan, mal edde, malor bútore yián no bana. Mal jan loi baáir ó no. Jan loi baáir ó, mal loi baáir ó. Zodi jan di no faro, tarare mal loi saájjo gor. Subhanallah bolen. Ki loi saájjo gor? Ki loi saájjo gor? Mal loi saájjo gor. Añáttu nai zaibolla, hé hísabe tarare sucita gor. Tarattú bout dhikká laibo, háiddo laibo, no laibo? Tákar zaga laibo, hombol laibo, mocúri laibo, hoor laibo, no laibo? Hélani ki gor? Saájjo gor. Ekzone hoódde, "Huzur, añí ki goittám?" Tottú zer fuain asé, faile mujahedore biya gorai de, tuiyó mujahed óibi. Subhanallah bolen. Mujahedore zodi honikka zer fua de, teyó mujahed, teyó mujahed. Hé hísabe yián buzaibolla sair. Toi jan mal loi zodi Arkan no lo, honikka loi dibo né? Honikka loi dibo né? Hono dino no dibo. Hétolla bazi ól, cóitto morottu ódde óile Arkanolla redi ó, Arkanolla redi ó. Bout zone cúru goijjé, añáre hoódde tukuça tukuça gorí félaiyum, aziya hoódde. Zoraiyóre boska bori félaiyum. Toré góttu tor beçir muúntu zoraiyum, tor fuaindór muúntu thani aní toré zoraiyóre jonaza forane fare fán háza félaiyum. Saái ták, beci deri nái, hái lo, añáre hoódde. Tañí ki goijjé, hosúri ki? Ekmatro edún hoiyé dé. Híte ultha fultha, aññí yó hoiyí, honó hosúri nái, buzái giyé dé, aññí matro eén hoiyí dé, aññí ARSA re saport gorí. Haré? Mujahedore bálobaci, ARSA re saport gorí, eén hoiyé dé, añáttu matá hóraf ói giyé. Ki ói giyé? Matá hóraf ói giyé. Ar hotá óilde, aññí ARSU re yó bálobaci, oinno dol zuún asé, ínoré bálobaci. Ubáre zibá Arkanot zaiyóre Mog bagi loi jihad goré, dol ínoré bálobaci aññí. Subhanallah bolen. Zura beiman loi zuddó goré, ziíne no zaiyóre dol goré, hínoré no. Hínoré yó bálobaci. Añí cúza hotá, añár sinar mazé zodi fiskol ó de, añáre zodi zorai ó de, hétunor mazé hoiyúm de, hétunot añí hétunor mazé hoiyí de, hétunot dhak diyum, hétunot añí very good diyum de, óde óde mujahedore. Háre diyum? Zin hók jomaat, sóiyi gunore diyum óde óde. Allah añára beggúnore buzíbolla kobul gorí louk. Allahumma amin. Uggwá maiyafua Rosulullah sallallahu alaihi wasallam jihador moidanot saman befare hotá hoiyé. Hone ki di faribá? Zuddólla? Hone ki ki di faribá? Ezone hoódde, "Ya Rosulullah, hoódde añí mal edún diyum, odún diyum," diyé. Hozorot Umar rodiyallahu anhu eddók diyé. Hozorot Abu Bokkor Siddik rodiyallahu anhu beggín diyé. Dite dite Hozorot Usman rodiyallahu anhu hoódde, "Ya Rosulullah, toi ó Usman, tuñí ki diba?" Háre hoódde? Rosule háre hoiyé Usmanore, "Tuñí ki diba?" Usmane hoódde, "Ya Rosulullah, ar laibo ki?" Subhanallah bolen. Rosule hoódde, "Usman, itara edún edún diyé, tuñí ki diba?" "Ya Rosulullah, ar zedún ofuran asé beggín añí dim, incállah." Subhanallah bolen. Híbar hoódde mujahed. Híbar hoódde ki? Mujahed. Hétolla bái, híyanolla hoódde, uggwá maiyafua zaiyóre foóñiccói, "Ya Rosulullah, añí jihad goríyum." Hoó, "Tottú gura fua asé, tottú ki asé? Gura fua asé, dudor fua, tui jihad gorí no faribi." Hétunor mazé, "Ya Rosulullah, añí zodi jihad gorí no fari, añáre zodi no lo, añár fua lo, añár fua lo." Hoódde, "Añí tor fua yó loi no fariyum. Tuáñr gura fua, híba jihad gorí zanibo niki?" "Ya Rosulullah, añár fua jihad gorí no faribo, añí zani. Añár fua jihadot no háçibo, añí zani. Toluwar dóri no faribo, añí zani. Beiman loi mukabela gorí no faribo, añí zani. Añár fuare dite karon, házar maiyafua diyé, hoiccá fua, zamai diyé, bái diyé, añáttu kessú nai, zamai nai, añár fua ibá dite, ya Rosulullah, honó uggwá mujahedor komandar átor mazé añár fua ibá diba. Añár fua ibá diba. Baáttu beimane zodi tir mare, añár fua ibáre lagai diba. Añár fua ibár gaat toriyóre añár fua duniyattú cóhid ói zaibo, mujahed tó basibo. Subhanallah bole. Ekka ekka jonnotor acá naki beci acá? Hé? Tarare hoódde mujahed. Yar fore, ya Rosulullah, kiyamotor maçor mazé añár fua ibáre dhal banaiba, añár fua zodi cóhid ó, kiyamotor maçor mazé hoói faijjum, añí cóhidor ma. Ó ma boinain, aijja añárar obosta hoçé? Jihador moidanor mazé fuain baiccé, jihador moidanot baser, hon zai fariba? Héçe hoódde, ek báiyoré loiyé, ek górot duwá bái, ek báiyoré loiyé. Hoódde, "Tui cóñço, tui zani faribi." Itattú yó zaito mone hoór, hattú yó. Dhoóñr báiyoré loiyé, cóñço báiyoré. Hotá buzón né? Allar Rosule haré loiyé? Jihadot zaibálla. Keén azzú só, tarattú jihad goittó. Dhoóñr báiye loiyé bar, cóñço báiyoré no lo, tui gura. Ite hoódde, "Ya Rosulullah, híte ende gaa dhoóñdde, boli dóilla aile no fare." Subhanallah bolen, ki hoiyé de? "Ya Rosulullah, zui taré loiyó, hítar gaa dhoóñdde, híte aile boli dóilla no fare." Hé, zettó hoiyé, hétunor mazé hoódde, "Thík asé, sai tóile, itattú zaito mone hoódde, hítare no zaitolla." Keén azzú, añárar eçe jihador hotá hoilé luki zagói, kúñça háli edde sofuri erikká zagói. Baf maye fua ibáre duñrai de, somoti fara zagói engoi. Hétunor mazé hoódde, "Thík asé, tóile boli dór asé." Boli dórar diyé, ki diyé? Báiye báiye boli dórar diyé, dóijje. Hane agottú ki lagai de boli dóille? Hane han lagai de, matá lagai de baade, hétunor mazé cóñço báiye dhoóñr báiyore hoódde, "Assalamu alaikum, ó boro bái. Añí ende Rosulore hoói felaiyí de, añí jihadot zaibolla no lodde tolla, toré gaa gaa loi zaiyí de tolla. Ó bái, tui zodi añáre dhekka maros, añí addí fori zaiyum bái. Añáre dhekka no maris, no maris. Añáre toré boli dórar diyé, añí hoiyí de añár loi no fare, añár boro bái, añár bodda. Kintu no far, tui zodi añáre dhekka maros, añí fori zaiyum bái, añí gura, kintu Rosulore hoiyí de, Añáre no fare, sa, tui añáre zodi dhekka mari, boli dorom mazé añáre felai dos, Rosule añáre no nizaibo, no nizaibo, tore nizaiboi. Ó bái, tui zodi jihadot zos goi, cóhid ói zos goi, tore Allah cóhid gore, añí tui sára tái no faijjum, tái no faijjum. Añáttu tolla fet furibo, hétolla añáre loi zaban, añí tore dhekka maille tui fori zais goi. Hone hoódde? Cóñço báiye dhoóñr báire. Hédun ammade boli dórat, cóñço báiye thelan diye, dhoóñr bái fori giyé goi. Dhoóñr bái zehón addí foijje, cóñço báiye hoódde añí zitti. Hédun ammade Allar Rosule hoódde, tin zon zai fariba. Subhanallah bole. Rosule to zane. Kiyólla mamela iín óiye. Hé hísabe taráttu ekka gaccíle beci accé azzú. Ó bazi ól, hé hísabe Arkan keéngorí loiba? Aijja añárar fuain ki obosta? Añárar bútore ki obosta soler? Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sahaba keram házar házar nizor fua zan di félaiye, nizor zi zan di félaiye, nizor ma zan di félaiye. Uggúa maiyafua duñrer jihador moidanot, Uhudor zuddó. Hédun ammade ekzone dhak mare, "Ó maiyafua, hoçé zor?" "Jihador moidanot zan foribo, tor adoror baba cóhid ói giyé goi." Hédun taró duñr, ar hoddúr zai hoddé, "Ó maiyafua, tottú jihador moidanot zan foribo, tor adoror bái cóhid ói giyé goi." Ar hoddúr giyé, "Ó maiyafua, jihador moidanot zan foribo, tor adoror fut cóhid ói giyé." Ar hoddúr giyé, "Ó maiyafua, tottú jihador moidanot zan foribo, tor adoror zamai cóhid ói giyé goi." Hozon óiye cóhid ek górot? Sair zon. Yar fore hoódde, añár zamai cóhid ói giyói, buayo ói giyói, bafo ói giyói, báiyo, beggín giyé goi, osubida nai. Allar Rosul asé né hoó sai? Allar Rosul asé né hoó? Hoódde asé. Hoddúr zai baade dekédde, Allar poigambor adoror Rosul sallallahu alaihi wasallam, Rosulor dike hoódde alhamdulillah. Beggín cóhid óiye, tarfore Rosul basi asé. Subhanallah bolen. Hé hísabe bái, añárattú azi óite, ó báiyain ól, boinain ól, eçé iman basaibar rasta nái. Fuaindóre golai no goijjó, fuaindóre nai fuñda banai no félaiyó, fuaindóre jozba tuli do, himmot do, Arkanolla ó fut, Arkan añár, yián añár biça no, Telfala añár biça no, Far ibá añár biça no, Zamtoli ibá añár biça no, añár dec Arkan, añár biça fálana zagat, añár biça Tombazar fálana zagat, añár biça Mondu fálana zagat, añár biça Bolibazar fálana zagat, añár biça Feramfuru, Dargofara fálana zagat, Nagfura fálana zagat, fuare foriso de, fuare himmot do, fuaindóre miyailla banai no félaiyó. Arkan, fuain eri diyo diyóre, fuaindóre bukot bazai, zamaire bukot bazai rakí, báiyore bukot bazai rakí, Arkanor zomin honodin no faiba. Hoó de huzur, añára dua gorír, dua goríyore, istigfar goríyore, zikir gorí zodi dec faito buli Afganistanottú 21 bosór foijjonto fiça há no foitto. Hén Allahwala, imandar, taráttu ho bosór há foijje fiça? Folostin atte imandar na, imandar ek lombor, hodún fiça há forer, dec ete dibo. Accá, zikir gorí gorí dec dibo. Sokor faní daile buli dec dibo. Diyan táa foribo ek lombor jihad, dui lombor sokor faní. Jihadot táa foribo, jihadot táa foribo. Hétolla bái, azi óite dol forók no goríyum, dol forók no gorí, báiye báiye forók no goríyore, Arkanolla toiyar ói. Kiyólla toiyar ói? Arkanolla toiyar ói. Zará Arkanot giyé, tará loi, zará eçé asé, tará loi honodinó ki no óibo? Hoó de huzur cóhid óile ki? Cóhid óile hoddúr laf? Allar poigambor Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ekzon sahaba, Hozorote Abi Huraira rodiyallahu anhu, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qala, "Wallazi nafsi biyadihi, la yuzlamu ahadun fi sabilillah, wallahu a'lamu biman yuzlamu fi sabilihi, illa jaa yawmal qiyamah, yawmal qiyamati, wal lawnu lawnud dam, war rihu rihul misk." Aw kama qalan nabiyyu alaihis salatu wassalam. Hozorote Abi Huraira rodiyallahu anhu, Sáhaba íbaye rowayat goijjé, Allar foigambor Hozorot Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, Rosule hoiyé dé, añára sáhaba keramor fúinni, Allar Rosule hoódde, "والذي نفسي بيده لا يظلم أحد في سبيل الله والله أعلم بمن يظلم في سبيله." Allar Rosule hoódde, añí ó zator kosom hái hoóir. Hone hoiyé dé? Allar Rosule hoódde, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, añí ó zator kosom hái hoóir, ze zator átor mazé añár jan asé. Ze zator átor mazé añár jan asé, añí hé zator kosom hái hoóidde. Allar Rosule hoódde, añí ó zator kosom hái hoóir, ze zator kobzat añár jan asé. E zibáye Allar rastar mazé jihad gorí, zibá Allar rastar mazé jihad goijjé. Ki goijjé? Jihad goijjé, híba kiyólla goijjé, yián hone zane? والله أعلم بمن يظلم في سبيله. Zará Allar rastar mazé cóhid ór, jihad gorér, rokto der, becók Allah zane kiyólla jihad gorér, kiyólla giyé, kiyólla rokto der, hone zane? Allah zane. Tuáñra eén no buijjó, tuáñra buijjó dé, hóde jihadot zargói, morer gói, morer. Ó bái, morer dé no, Allah zane. والله أعلم بمن يظلم في سبيله. Allah hoódde, ó, Allar Rosule formadde, Allah becók zane. والله أعلم، والله أعلم. Allah zane, بمن يظلم في سبيله. Kiyólla tará Allar rastar mazé bair óiye, jihad goitté bair óiye, tará tuáñra cóno no buijjó, tará zodi cóhid ó, mujahid ókkol zodi ki ó, Arkanor zominot cóhid ó, Moge marok, ende morok, Zabecó morok, Biyaramoi morok, honikka ducmoni gorí marok, hé dunot zodi ki ó, cóhid ódde óile, tuáñra taráre cóno no buijjó, hítarare kofono diya no foribó, gusolo diya no foribó. Subhanallah bolen. Hé durot Arkanor zominot zodi cóhid ódde óile, ó mujahid bái enol, sinta no goijjó, tuáñra sinta no goijjó, tuáñra jonnot asé dé asé. Yar fore Allah ki, Allar Rosule ki hoiyé? إلا جاء يوم القيامة, kiyamotor maçor mazé bóle mujahid ókkolore zará cóhid óiye, taráre tulibó dé, hoilla gorí ore, واللون لون الدم, zeilla gorí rokto loi, haça sira gorí, ga ga gura lal óiyoré, rokto loiyoré duniyattún giyé, héilla rokto tokte kiyamotor maçot beggúnor muúntu tulibó. Subhanallah. Dui lombor mazé, والريح ريح المسك. Hítarar roktottún gattún mockó zafaranor kúcbu baáribo, alhamdulillah. Hé hísabe jihador fozilot asé né nái? No mato ká? Jihador fozilot asé né nái? Añáráre jihador hotá hoilé matá dóri zagói, matá dóri zagói. Allar foigambor Hozorot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor sáhaba ekzon Abdullah bin Masud, ki nam? Abdullah bin Masud rodiyallahu anhu. Íbaye hoódde, سألت النبي صلى الله عليه وسلم, Rosulottún sual goijjí añára, أي العمل أحب إلى الله يا رسول الله؟ Hon amollan beci dami Allar hañsé? Honnán beci bála, Allah añáre beci bálobace? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, tohón Rosule juab diyé dé, الصلاة على وقتها, ek lombor fañs wokto, woktoré nomaz fori diba. Subhanallah. Dui lombor abar fusár loiyé, ثم أي العمل يا رسول الله, yar fore honnán bála? بر الوالدين, zibáye maa baforé naformani no goré, ehsán goré. Alhamdulillah. ثم أي العمل يا رسول الله, tin lombor, yar fore ar asé né? Tor Rosule hoódde, tin lombor mazé, الجهاد في سبيل الله، والجهاد في سبيل الله. Yar fore Allar rastar mazé jihad gora, Allar rastar mazé rokto don, Allar rastar mazé jan loi gelon, yar tore dami ham nái. Alhamdulillah. Yar tore dami ham ar nái. Ar uggwá sáhaba Hozorote Abu Zar rodiyallahu anhu, hoiyé dibe Buhári Córifor hádis, ya hoiyé dibe ya. Hozorote Abu Zar rodiyallahu anhu, íbaye rowayat goijjé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hañsé sual goijjé, أي العمل أفضل, hon amollan beci dami, ya Rosulallah? Hon amollan beci dami? الإيمان بالله. Ek lombor mazé Allar uore iman ana. Ek lombor mazé Allar uore iman ana. Dui lombor mazé الجهاد في سبيل الله, Allar rastar mazé jihad gora. Subhanallah bolen. Allar rastar mazé ki gora? Jihad gora. Yar tore dami ham ar nái. Hé hísabe añára zodi hoi, hóde huzur, jihador mazé hóde beggín Hóde jihadot zaile, hóde héçe more. Héçe ki gore? More. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ekzon sahaba, Hozrote Abi Huraira rodiyallahu anhu, قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاثة حق على الله عونهم. Allah, Hozrote Abi Huraira formadde, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame boyan diye, tinno maincór uore Allar modot gora Allar zimma. Hó maincór uore? Tinno maincór uore Allar modot gora hámaka goribo, Allah wada goijje. Ek lombor, المجاهد في سبيل الله. Zara Allar rastar maze jihad goitte giye, zara Allar rastat ki goitte giye? Jihad goitte giye, hé hísabe jihador fozilot asé né nai? No mato ká? Jihador fozilot asé né nai? Añára to jihadore ebbe cóñço mone gorí. Hé? Allar rastat baáre óile bout dhikka hotá hoói. No hoó? Allar rastat baáre óile ki hoó? Bout dhikka hotá ókkol baáre. Etolla, bazi ól, añí onoráttu maf sai, añí onoráttu maf sai, onora guccá no óiba, jihadottu aró dami añáráttu bortoman zugot, yáttu aró dami amar asé né? Jihadottu aró dami amar asé né? Dahái do. Ehón bortoman zugor maze jihadottu aró dami amar nan, onora añárálla ehón zikir gora dami. Ehón añárálla tahajjud, ehón añárálla icrak. No mato ká? Ehón añárálla icrak. Añárálla ehón bortoman zugor maze icrak, tahajjud, inottu aró, tobligottu aró dami ebadot óilde jihad, jihad, jihad. Allahumma amin bolen. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sahaba Abi Huraira rodiyallahu anhu حدثه قال: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: دلني على عمل يعدل الجهاد. Hozrote Abi Huraira rodiyallahu anhu e hádis bornona goijje, Rosulor hañsé zaiyóre sual goijje uggwá juwan, جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ek juwane zai hoódde, "Ya Rosulallah, añáre ekká zanai do." فقال: دلني على عمل يعدل الجهاد. Jihador héndilla, jihadot no zaiyóre, jihadot no zai, boi táiyore, héndilla suab fade hono suab asé né? Hone hoódde? Rosulottu fusál óiye de. Hétunor maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallame juab diye. Tohón Rosulullah sallallahu alaihi wasallame juab diye, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا أجد. Jihadottu aró añí jihad no gorí héndilla ar hono suab no fa. Subhanallah bolen. Hotá buzí aiccé né onorattún? Ek, ya Kuranor maze Allah hoó diye, añí dolil di. Sura Nesa, Sura Nesa. Sura Nesar maze 95 nombor ayat, 95 ayator maze Allah formar, لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم، فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة. Allah subhanahu wa taala Kurane pakor maze formadde, لا يستوي القاعدون من المؤمنين. Honodin muminor bútore borabor no óibo, no óibo, no óibo. E Ruáingar kemfor bútore honodino ubar dol borabor no óibo, ubar dol borabor no óibo. غير أولي الضرر. Uli zoror mani uba ziba añdá, leng, buga, mani behador, ziba jihad din iba baade. Híba baade ar un beggín honodino لا يستوي القاعدون, borabor no óibo, من المؤمنين, e musolman inor bútore, Ruáingar bútore honodino utarar soman no óibo, soman no óibo, zikir goilleyo no óibo, tahajjud goilleyo no óibo, sodka goilleyo no óibo, mosjid bani dile no óibo, bilding bani dile no óibo, maincóre goru zora bákka bale no óibo, kurban dileyo no óibo, madarasa, héndilla zodi 10 cán madarasa bani dileyo no óibo, hefzana dileyo no óibo, 50 tobligor cilla dileyo honodino utarar dol borabor no óibo, لا يستوي القاعدون, no óibo, borabor no óibo, hontarar dol, والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم, zara janor de mal loi Allar rastat baári giye. Alhamdulillah bolen. Buzón no ar hotá? Hítarar dol honodin borabor no óibo, no óibo, no óibo. Zara, والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم, zara Allar rastar maze jan loi mal loi hoçé giyó. Allar rastat cóhid óibolla, rokto dibolla, nizor dec azad goríbolla, imani hókumot salaibolla, iman kaim goríbolla giyói, hoódde huzur zará giyói, tará racon no faibo, tará dhatattún haçi zaibói, sim kardottú haçi zaibói, tará eçe uáicca táibo, tará thiañ oçó lob faibo, tará sóri giyói. Inju sóri eri giyói, no zagói, bout fuain. Inju sóri eri, duan eri giyói, Boli Bazar market, Zamtoli, Kutufalong, Zadimurar, dhoóñr dhoóñr duan eriyóre, jihad goríbolla, rokto dibolla giyói, hoódde huzur, tará ende jihad goríbo, suab faibo, hítara de, beggín de eri giyói, tará kessú nái, Allah yíane zanai der, فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم. Ó Ruáingga musolman, onora zará tar siri giyói, tuáñra fúno, zará Allar rastar mazé, zará jihad goríbolla, bou eri, sóri eri, duan eri, market eri, beggín eri giyói, tuáñra ítarare kessú no faibo, hítara éçe ki faibo faáror bútore, héen no buijjó. فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم, tarár malor mazé, tarár janor mazé, aññí Allah asmanottú borkot diyum. Alhamdulillah. Tarár jan mal aró aññí ki diyum? Héba taráre borkot diyum. Hon taráre? على القاعدين درجة. Eén no buijjó, zará boói táikke, taráttu aró zará jihadot no zai, ere durud córif foré, tahajjud goré, zeçé zikir goré, házar gunna dami mujahed. Híba bayal óliyo, gazakur modkur bayal óliyo, híba házar gunna tahajjud goróttu dami. Hone hoiyé Allah, على القاعدين درجة. Híbar doroja beci. Yar fore hoiyé, وكلا وعد الله الحسنى. Allah subhanahu wa taala hítarare bála bodola dibo hoiyé. Subhanallah bolen. Ki dibo hoiyé? وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما. Zará Allar rastar mazé giyé, tarare bála bodola dibo. وعد الله الحسنى, dami bodola dibo, di dibo. وفضل الله المجاهدين. Yar fore tarare Allah borkot dibo, mujahid ókkolore, hon taráttu aró على القاعدين, zará eçe boói táikke, taráttu aró házar gunna dami hítara, bal óliyo, nicakur, gazakur, tabletkur óliyo, hítara házar gun dami, hítarare hoódde أجرا عظيما. Tuáñralla en ekkán cómoi asé, ajore azim tuáñralla asé. Subhanallah bolen. Hoódde huzur, eçe arekkán hotá asé. Añára en ekkán hotá hoiya. Añárar bútore en ekkán hotá hoi. Hoódde huzur, héçe bútore gazakur asé, no hoi? Hé? Hoódde huzur, ítara namaz no foitto. Hoódde zará jihadot giyé, tará ruza no dóitto. Tará hoódde huzur namaz no foitto, tará tablet háito, héçe gom manúic no hoó za, becoddok benamazi, becoddok bal, becoddok Allar naformani goijjé, becoddok nica háiye, becoddok gaza háiye, no hoi? Onora no mato ká? No hoi? Accá, zedin jihador moidanot zaibol, arekkán hotá hoi ebar, onora toblig sino né? Toblig sino né? No sino, onora noiya musolman óiye dé ni? Toblig sino né? Sini. Accá, tobligor mazé zará giyé, zubba gadim beggín agolotti zubba ola, agolotti tobbir sora ola, agolotti tará dari rakkíl, agolotti tará tahajjud foijjé. Eçe zedún tobligot asé, cótor mazé 90 zon tabletkur, gazakur, modkur, nicakur, dhahañt, sur, bodmaic, ekkuttú luti bezar. Tobligot zedin zaibolla bair óiye, hédin gañthi loiye mottor Allah hoódde fagi firalla, za goijjós tamam maf. Alhamdulillah bolen. Za goijjós tamam maf. Hone hoiye? Añí dolil di. لا تقنطوا من رحمة الله. Ó bonda, guná ói giyé dé eri nizam mari boói no táis, añár acá sári no dis, añár acá. لا تقنطوا من رحمة الله, añár rahmotor acá sári no dis. Kiyá? إن الله يغفر الذنوب جميعا. Zettór guná ók goi, añí eri fari de maf gorí, alhamdulillah bolen. Are yar thana thani di, hóde eçe gazakur giyé, modkur giyé, nicakur giyé, ki goríbo? Añí Allar Baitullah de Allar kosom gorí hoór, wallahi, billahi, tallahi, zedin giyé, en nicakur, en gazakur, Allar rastat giyé, hoór giyé de, jihador moidanot giyé, híte tablet háito, cuñça háito, gaza háito, namaz no foitto, zedin sokor faní zari touba goríyore, entú hoóiyor giyé, añí Arkan aliyum, aijja óite añí mujahid engoi bahari goi, nafot dóijja farai de, nalé tui hattó namaz seri no dar. Subhanallah bole. Héçe namazor training asé né nai? Namaz toka? Bade no mato ká? Tuáñra Mog bagir dol náki mujahedor dol? Onora Mog bagir uzune át tulo sai. No dóro na. Ó bazi, tará ki? Há? Tuáñra hoçiyar uzu, mujahedor uzu, náki Team Rohingyar uzu? Ar mazur dódun asé bála tabbe. Ella guccí uçí diri atiya. Tuáñra ki mujahedor uzu, náki Team Rohingyar uzu, mi Rohingyar uzu? Mujahedor uzu. Thík asé, zará eçé mujahed giyé, telifón gorí mobail loi saiyó na, bana mobail loi afáre ekká guto. Tal tubunore eçé di faro mobail. Asu asu zai faro, hín saiyó na bidiyo di diyóre. Héçe mujahed zedún giyé, zettór gaza guró bogge eçé gaza aní fare. Fataidde fura félaibo eçé. Jihador moidanot, héçe ek lombor gaza aní fare, mod aní fare, héçe zeén haram manúic zaibo zouk, juma no fore ditiyo fañs ottó nomaz fore, fuañitta uçí tahajjud fore, subhanallah bolen. Kiyá? Héçe ekkán mone goríba de, zeén haram manúic óibo goi, bifodot foille híte hétunot nomaz fore Allaré dhake. Nomaz fore? Ó bazi, e hare buzáidde? Atikka faárot giyé besara, dargúa háitto, fot háraf félaiye, fuañijja yalo giyói, lal añdár ói giyé moorottó. Dhor laibo né no laibo faár bútore? Háti asé, bak asé. Hétunor mazé hítiyo gaza háibo? Hosé? Ya, faáror bútore dhor lager, héçe gangaibo? Hóde íte nucá gorí eçe nicá háibo. Íte ki eçe nicá háibo? Náki hétunor sóidat dóri Allaré dhakibo? Ya, yó. Allah Kuranor mazé hoóde, "والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين." Allah subhanahu wa taala hoóde, zettór guná goríbi gor, tui zodi mujahed boniyóre, ó Allah, aijja óite añí mujahed, Arkanor maa boinaindóre mozlumoré basaibólla, bordac gorí nofariyóre, Arkanor zomin loibolla, añára Mogor tolla noóibolla, imani hókumot saibólla, Islam kaim goríbolla bal óileyo, aigiyé de Allah, tui dhekka no maris. Hén hoiyóre toba goijjiyóre doijja faraiyé de, hén rantulóte zibonor guná maf, zibonor guná maf, zibonor guná maf, tui Allah wala jonnoti. Alhamdulillah bole. 1000 dolil asé. Házir de Kuranot. Asé né nai? Asé né nai? Toba goille Allah maf no dibo? Toba goille maf no dibo? Híya di félaiye. Accá, ita tui Arkanor bútore beçi lobbar né? Zará jihad goitto giyé, bou lobbar né? Fuain lobbar né? Bamma lobbar né? iPhone mobail lobbar né? Fuaidda hána guilla mas, datila mas lobbar né? Deci gura lottan né, héçe bazar lottan né, market lottan né, hítattú héçe kettali lottan né, hítarattú sob somoi ki, oçakuttú beiman aiyér falla, marer falla, gúm uddá nai. Ki uddá nai? Dhor asé né nai? Dhor asé né nai? Hén dhoror mazé, hóde héçe huzur héçe bole zuwa kélar hodúne, tar sira goró rok sira, godden asara goró cuçi sira. Tui hattú fúinnos? Biyadob foriya. Héçe zuwa kéla ede fúinnos sattú tui. Buzá giyé de tui Mog bagir egana noóile tui mujahedor biruddó. Tui noóile mujahedore dei no faros, noóile tui Mog bagir zatiyo dalal. Héçe bole zuwa kéla. Héçe tar zuwa kéla to mone hoibo? No mato ká? Foranor ettú no táke? Beimanor kobza? Hé? Sob somoi aibor uzu za. Allar Rosule formaiye, "أبصر الناس من نظر إلى عيوبه." Sók uba beci bála, zibáye nizor aib dehe. Zibáye ezzon tíyo, zará mujahedore dei no fare baza nai, ezzon tíyo huzur añí jonnoti, tíyo asé, hono alem táile, hono toblig wala buzurgo táile, fir sáb táile tíyo, jonnoti diya. Hoi faribá né? Mujahed ó hoi faribó de jonnoti, subhanallah bole. Hóde huzur kiyá? Tuñí zano, añí zani. Sura Touba, 111 nombor ayat. Sura Touba, 111 nombor ayat. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. Allah subhanahu wa taala hoódde, añí mumenor jan edde mal kini loi félaiyi. Mumenor mal edde, musolmanor jan edde mal añí kini loi félaiyi. Hone hoódde? إن الله اشترى, añí kini loi félaiyi, besa kina goijjí, من المؤمنين, musolmanor, أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة, añí mal edde jan loiyi, بأن لهم الجنة, híyanor bodola jonnot di. Alhamdulillah. Hon mumen zará asóror fore cuñça há, binna bil uçí baade uçé, hítara né? Honnare dibo de, بأن لهم الجنة, jan edde malor bodola jonnot dibo. Zará marketor mazé boi táke, duan besi besi, Sair lombor ore ek lombor hoó, hítara né? Bangla iri sugore Bormattú aiccé de, hítara né? Hé? Óine, isa masor mazé hawa mas miyá de, gulla masor mazé fua mas miyá de. Hóde háro 600 ni tolla háro 500. Tor, añí tor bonai niki? Añáre háro 500 de. Asé né nai? Beggúnore hoó tolla bóle. Hoibá de tiyar bonzi mane ki usale na. Dú haba sóriya. Rosul hoódde, "من غشنا فليس منا." Ze bóut de dúha de, híte añár ummotor bútottu no. Nauzubillah bóle. Ei, hítare dibo hoiyé de na? Eçé subhánallah fori fori, gaththí loi loi, zikir gorí, tahajjud gorí fori ore, eçé boi táile, taré dibo hoiyé de na jonnot besa kina? No, Allah hoiyé de, "إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة." Añí janedde mumenor, janedde mal, añí jonnot loi besa kina goijjí, tarár jan mal añí loi félai, taráre añí jonnot diyum. Subhánallah. Hondin? Hon taráre dibo de hín? Hóde uçír dine garit, hédin uggwá hóde foóre zaf di mori giyói. Ítare fiça dibo de. Bic hái mori giyói, dhabol fiça. Bole maramari diyóre mori giyói, yá fiça. Ítare dibo de. Hóde uçír góror mazé né, duñri aiyér de eçé, naddi fori mori giyói, híbare dibo de. Óine? Haré dibo de, añí ó mumenore janedde malor bodolar mazé jonnot besana goijjí. Híyane óder, يقاتلون في سبيل الله, zará Allar rastar mazé maramari de. Allar rastat naki Zamtoli rastat? يقاتلون في Zamtoli. يقاتلون في Kutupalong. Naki في Palongháli, Zadimura? Ken hoiyé? يقاتلون في, يقاتلون في, no de soba. يقاتلون في Hakimpara rasta. Honnán? في سبيل الله, zará Allar rastar mazé zuddó goré, zuddó goré, taráre, hóde uçí zuddó íba hondilla, dham gorí dola uggwá mari dúr dilam. Mari matá façi diyé. Híba no, hoóde eriya bar. فيقتلون ويقتلون. Zibáye nize yó kotol goré, nize yó kotol há. Nize yó fiça de, fiça há. Nize yó haçe, ar íte yó haça há. Cóhid ó, ei íbare. وعدا عليه حقا. Allah hoódde añí taráre wada goijjí, taráre borabor diyum jonnot. Alhamdulillah bolen. Jonnot só, naki onora utarar ikká só? Ki só? Accá, jahannamot zaiba de ítara át tulo só. Asé né honikka? Nai. Accá, jonnot só de ítara át tulo só. Sóiyi né? Sóiyi. Kintu jonnot Allah beggúne kobul gorí louk. Mane Arkanot ebbúra zani faijjum, kintu ki sá? Ken lage? Hare buzai de tomar. Arkanot zani fariba, jihad gorí no faijjum, kintu jonnot sai. Morone henaiye di no faijjum, kintu bou cúndor sai. Ken mara foribo ítare? Morone bole henaiye di no faijjum, bou bole cúndor sai. Yá, yó, bá hañcibálla hoiyé de no. Arkanor mazé za fore dóile ki laibo? Hé? Ki laibo? Rokto diya foribo, ki diya foribo? Hé hísabe Kuranor mazé dolil di. Allah subhanahu wa taala kiyór bodolat dibo hoiyé de? Honódin borabor no óibo. لا يستوي القاعدون. Honódin ki no óibo? من المؤمنين. Honódin borabor no óibo, no óibo, no óibo. Óibo né boi táki din? على القاعدين درجة. Zará boi táke, tarár loi, utarar loi honódin ki no óibo bole? Eçé asé de ín loi, Arkanor mazé farai de ín loi, zibonot ki no óibo? Honódin borabor no óibo. Ekka durud corif fori. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Hé hísabe hás yá giyé de, jihad goille ki fozilot? Hotá buzón né de? Onora ki fúinno? Jihad goille ki fozilot? Hé befare zanai. Jihad goille boi táile laf ki? Zaile ki fozilot? Buzí faijjó to? Allah ki ki dibo hoiyé? Hoódi. Yar fore íñsa goille, hásorot goille, ar zonor gutaile laf ki, hóti ki? Yían buzái. Incállah, hottún fore munajat gorí dim. Hotá buzí aiccé né onorattún? Há? Gutá dile, ar zolla hásorot goille, íñsa goille, hóti ki, laf ki? Hoiyum né? Nomato ká? Nomato ká baade? Há? Hoiyum né? Allah añáráre buzíbar toufik dan gorouk. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة من كان في قلبه، لا يدخل الجنة من كان في قلبه ذرة من كبر. Allar Rosule formadde, honódde jonnotor mazé no dibo. لا يدخل الجنة, honódde jonnotot no zanibo. من كان في قلبه ذرة من كبر. Zar bútore zorra borabor ki asé? Íñsa. Kibir mane ki? Bela, bela, añáttu thánda lage, bela. Zar borabor íñsa sino né? Hásorot. Íñsa, hásorote maincóre ki goré? Hásorote maincóre ki goré? Allar poigambor Hozorote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiye, hásorote maincóre honódin ór mikká zaito no de, ór mikká zaito no de. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoiye, Hozorote Abi Huraira rodiyallahu anhu, Hozorote Abi Huraira rodiyallahu anhu, Abi Huraira hoódde, añí Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoiyé de fúinni, إياكم والحسد فإن الحسد يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, hásorot de yián en jinis, hásorote maincór amolore, maincór amolore, maincór ebadotore endilla gorí hái fela, zendilla oine darguare hái fela. Zendilla oine darguare hái fela, héndilla hásorote maincór ki hái fela? Darguare hái fela. Oine kiyóre dargua dile háiyore saiba na. Zedún ebadot goríbi gor, íñsa goille hái fela. Kiyá? Allar poigambor Hozorote Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Makkar zominot zehón dawot de, Makkar zominot zehón dawot der, zehón dawot cúru goijje, dawot der. Mor Abu Jahel cúru goijje, Abu Jahel hoóde, Muhammod, aiyóre, añárar but, añárattu Allah asé 360, Muhammode hoóde uggúa. No mane, lasottún Muhammador hotá dóri ekzon, duizon, tinzon fottí din kolima fori musolman ó. La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fottí din ki ói zagói? Kolima foriyóre musolman ói zagói. Ek din ekbar, aijja fore, dui din fore, tin din fore, ek din ek din zoto zoto Muhammador gucthí barer sallallahu alaihi wasallam, zeto to kolima fori hoikki hoikki zagói, kafer musolman ói zargói. Abu Jahel bordac gorí no fari, tará Abu Jahelor dhái ziba asé Abu Lahab óitte loi, tará guccí diya Abu Sufiyan roziyallahu anhu, fisé musolman óiye. Tará bordac gorí no fariyóre, hétunor mazé mana goré. Saádde manúic haré saito za, Rosulore saito za, Muhammod to nobi uggúa uiththé bóle Abdullar fua Abdul Muttalibor nati. Hoóde saito za, fol uggúa uiththé bóle, ki uiththé? Fol uiththé, hén hoiyóre saito za, hétunor mazé saito zaile, zettór mazé der Muhammadore saito za iman ane, hétunor mazé Abu Jahel mana gorér, "Ó Makkawala bái, Muhammod jadugor, Muhammod fol, Muhammod jadugor fol, no zaiyo, matá hóraf." Hén hoi ebar maincé hoódde, hoóde fol buli hoór. Hoóde zettór mazé dhoóñr dhoóñr maincé hoór, zodi ibá fol óileyo dhoóñr fol óibo. Fol óileyo dhoóñr fol óibo. Zettór fol óibo buli Muhammod uggúa fol uiththé bóle, hén hoi aró beci za. Saibólla? Subhanallah bóle. Aró beci za. Za, za, zaite, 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 zaite. Ar din giyé. Ekzon giyé, duizon giyé, zeto zon za, saiyóre hoóde, "Ó Muhammod, añára tuáñre saito aiccí, Añáráre mana goijjíl Abu Jahel, Utba, Saiba, Abu Lahab, Abu Sufiyan. Añáráre mana goijjíl, añáráre no zaito, tuñí bole fol jadugor, tuñí keén fol de, aññí honó fol no, aññí Allah fathaiye de rosul. Aññí Allah fathaiye de rosul. Añár hotá manile jonnot. Asmanor malik, zominor malik, háyator malik, moutor malik, rizikor malik, beggínor malik, beggínor malik Allah. Wal ba'si ba'dal maut, mori baade zinda goribo. Hók hotá hoibolla añáre fathaiye de. Añár hotá manile cánti faiba, bút no fuijjo, bútor cánti nai. Hoóde no ki? Hoóde manúic ibá dekíle, ibár cehera dekíle, ibáre de añáráttu giyar dóil no lage, foolor dóil no lage. Ibár cehera dekíle añáráttu ibáre foolor dóil no lage, horom ibá rosul nobi, sóiyi óibo. Ei cúndor, segawala, rongwala, dhokwala, dizainwala, honó dhákottú uná nái, hotá hotá miçá. Hoóde ibá ki óibo? Hoóde ibá rosul. Hoóde Muhammod, tóile añára musolman ói farim né? Oboicco fariba, óile guná goijjí de ín zibonor guná maf. Subhanallah bolen. Hétun ammá de Muhammodor hotá dóri, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Zeto ma zeto, zaráre zeto rosulor hañsé no zaito, hítara zai zaire kolma fori ki ói zagói? Musolman ói zagói. Zeto mana gore, zeto mana gore, eto ki ói zagói? Musolman ói zagói. Hé hísabe honíkkare zodi honíkka hóti goitto saá, faribo né? Faribo né? Hoóde Mokkar mazé táito no diyum. Mokkar mazé táito no diyum. E kolimawala zat, musolmanor zat, Muhammodor zat, fúrai felaiyum. Héen goiyóre beci háitte, beci maijje, Mokkattú duñraiyé, lasottún Modina zai. Kolima abar jihador mehénnot gorí, kolimar mehénnot gorí, imanor mehénnot gorí, házar házar sahaba keram kolima fori barai baade abar jihad gorí Mokka hári loiye. Subhanallah bolen. Mokka ki loiye? Hári loiye. Fare hon? Fare hon? Hé hísabe rosulor fuare hon accíl? Hé? Rosulor fuare hon accíl? Hé? Hétolla zoto ducmoni gorók na keno, zoto ducmoni gorók na keno, Allah zodi modot goille, hono bondaye homai faribo? Hono bonda homai faribo? Hono dino no faribo. Hétolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallam loi zettót mazé Mokkattú Modina zar, hétunor mazé Abu Jahel tuaito zar, barit buzaitam zar, Abu Jahel guccí dhiya loi. Allar Rosul edde Abu Bokkor gare Suror mazé luki accíl. Monot asé né? Boccá zal banai dilo. Sairó dhákottú kafer ókkol giyé. Zaire hoódde hoódde ennát asé. Hoódde gat ibár tola hoit. Ere gat óile moiccá yián baha no báito né. Hoódde óni ki? Engoi ítara hañsa dárer Abu Bokkor awaz fúinne. Ya Rosulallah, asé, aiccé. Abu Jahelor dol aiccé, añára to hári no fariyum. Etunor mazé zehón sinta gorer, Allah dhak maijjé, إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. Hétunor mazé dhak marer de, إذ يقول, ó Rosul hoói do, لصاحبه, tuáñr bondure. Háre hoói do? Tuáñr Abu Bokkorore hoói do, hoói do, لا تحزن, no dhoraito, dhora no foribo, no foribo, no foribo. Tara din, tuáñra duni zonno mazottún إن الله معنا, añí Allah así buli hoó, lon no faibo. Alhamdulillah. Yá yó, hóde mujahed ókkol Bormat ki gorer? Hóde ARSA ye kessú no gore. ARSA ye alikine kessú no gore. Hóde héçe bana bát hádde, thiañ amadde, tablet besedde, no hoór? Nauzubillah. Hoór, hóde ARSA re eddin Mog bagiye hái felaibo, mari felaibo. Ó kolimawala bái, añí onorár théngot dóri maf sai, maf sai. Bana dhakottún mujahed ARSA gagano, e dhakottún mujahed no, e dhakottún mujahed, o dhakottún Mog bagi. E dhakottún mujahed, o dhakottún Mog bagi, Mog bagi. Mog bagittú mal asé, dhum asé, beggín asé. Mujahidottú hom, yíayo, eçagottú Abu Bakar, Rosul, átot kessú nái, ítarattún beggín asé. Hétunor mazé Allah zana diyé dé, إذ يقول لصاحبه لا تحزن. Ó Rosul, tuáñra tinzon no dhoraiyó, tarare Abu Bakar hoó no dhoraito, mazottú añí así buli hoó. Alhamdulillah. Yíayo, eçagottú mujahid, eçagottú zodi mujahid óile, eçagottú Mog bagi, mazottú modot goríbo Allah. Allah añáráre yó, tarár fuáñre kobul gorí louk. Allahumma amin. Hé hísabe bái, añára yián buzáibolla hoiyí, añárattún jihador fikir gorá foribó no foribó? Añára no goillé honikka deri loi dibo? Loi dibo? No mato ká? Loi dibo? Hono dino dec loi no dibo. Hétolla añárar dec, añárattún rokto di luwa foribó. Ki di luwa foribó? Rokto di luwa foribó. Añí sob somoi hoi, añí ekkán aziya ór, uggúa dhoóñr bák, ar uggúa cóñço bák. Uggúa dhoóñr bák, ar uggúa cóñço bák. Bor baiggá de cóñço baiggá, genda bák, cóñço de no, zat cóñço de. Bor baiggá de genda baiggá, tinzon ettefak óiyoré cíyar goitté giyé hórin uggúa faiyé. Ki faiyé? Órin, órin. Órinore dóri ainné, íbare dórar de mari felaiyé. Bák no né. Aníyore aijjé. Toi eçe genda baiggá hoódde hoilla añí háiyum. Bor baiggá hoódde holiza añí háiyum. Hoilla asé hoówa? Ekkán. Hoódde no hoilla añí háiyum, añí beci duñijjí. Íte hoódde añí háiyum, añí hoódde toré buddí diyí zaibolla. Íte hoódde añí háiyum, añí hoctho goijjí dóri ainní. Íte hoódde añí mocuwara diyí, añí háiyum. Héen goitté goitté hotár mazé no boni maramari di félaiye. Ki di félaiye? Genda baiggá de bor baiggá maramari di. Ek kuaror mazé eén bafe nok, ítara to noke mare. Noke maile date hoóri, roktoye toktoye fári súriyore adá forinno óigiyoi. Maramari di ki giyói? Adá forinno ói. Eçagottú uggúa neçi táikke, oçagottú uggúa neçi. Engori uñcar, engori ki goré? Uñcar. Cíyalla uggúa duróttu sai táikke ítarar kéla. Aste aste hoódde, añár bodda tará de óran óigiyoi, yá zai, e mouka no faiyúm. Héen hoi zai baade boddale boddale maramari di, bagle bagle zat hoówa. Ibáye baigge, ibáye baigge zat uggúa. Haráhari dite gella, hoillalla, holizalla. Kintu no boniyóre tinizon hádde bóle maramari diyóre adá faça óiyore fori táikke. Ó cíyalla aste aste aiccé. Yián Urdu dusirir mazé asé gótona. Cíyalla aste aste aibá hádde tinizon hálot saiyé dé. Hakku ibáyó adá forinno óigiyoi, ubáyó adá forinno óigiyoi. Hóde tará uçíbar obosta nái. Géçit dóri engori loiyá loi, buijjó né? Engori loiyá. Órinnore engori géçit dóri loiyá loiyóre zargói, sesa sesa, cíyalla. E bak dinúa ódot asé. Fal maille cíyallar holiza uddúa faní ói no zaibo. Fal mari uçíle géçit dórat, cíyallar eçé aibó né? Entú mela diyóre buzí dóri no zaibo. Ehón cíyal dini bagor mazóttun cíyallaye ói hóroinna nizargói, nizargói de dini zone aguri sai táikke. Kiyá? Ítarattún eddúr cókti no accíl. اتنی سخت کہاں باقی تھی، اپنا شکار چھین لیتے۔ Híte eddúr cókti no accíl de, edún hoctho goríyore, órin cíyar gorí, órin báiye, hé órinnare nizor muúntu nizargói de, hári loibar ki nái? Hári loibar ki nái? Cókti nái, kiyá maramari di ki óigiyoi? Óran óigiyoi. Hé hísabe dini zone hoctho goríyore, zuraiyé de órin, holizalla maramari diyóre, holizaiyó céc, órino céc, dariyé sun, hariyé sun ó diba. Yíayo, ó kolimawala bái, Ruáingga kempor adoror bái, ítar ARSA hoódde añára loiyum, ARSA hoódde añára loiyum. Nohór? Hoór né nohór? Kintu ARSA zará asé, héntu dhárak maró, ARSA wala bái, aiyó, aiyó. Ó Islami mahazor bái, tuáñra aiyó. Ó Nobi Husenor gurufór bái, tuáñra aiyó. Zedún guruf asé, tuáñra aiyó. Kiyá? Añára ARSA eçé aiccí, ocubida nái, añárar gagano. Arkan añárar gagano. Arkan ARSA-r gagano, añára ARSA aiccí deri, añára aiccí thík asé, añárar hók loibolla aiccí de, añára gaga añára loiyóre, añára gaga táibolla no. Ruáingga zedún asé, fottí decót, bidecót, Bangladecót, beggín táibolla, beggín Islamot hókumot banaibolla, nizor hók loibolla, e arzonor gulamittún azad óibolla, añára hók loibolla aiccí de, añára ARSA-r gaga no, añára dabi no gorír, añára ARSA, añárar dec. Héen no hoi, kintu ó bái, fottí din dhak marer ARSA-r fokkóttun, fottí din dhak marer Ali Kinor fokkóttun, fottí din dhak marer, héçe bútottun mujahid ó ARSA wala bái, tuáñrar hók Arkan, tuáñra Arkanot, tuáñra aiyó, Islami mahazot aiyó. Nobi songor uore aiyó, zará zedún dol asé beggín aiyó, añára beggíne, añára ARSA de ARSU za asé bondú, beggín óle ettefak ói buke buk bazai, sina bazai, ek dhakottú beggíne gul gorí, añára beiman loi, Islamor ducmon loi, zuddó gorí, zuddó gorí, docor laçi ekor fuza, beggíne maramari di, añára Arkan loi, añára beggín ettefak ói, añára Arkan loi, añára zodi ettefak óile, Arkan añárattú no zaibo, no zaibo. Maincór hañcót táa no foribó, foror hañcót zura no foribó, añárattú decót hók asé, ettefak ói Arkan loi, ai, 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 ai. Dhake ne no dhake? Honó bidiyo no doi? Kilim no dehó? Fottí dhak marer. Hé dunor mazé aró dun dole hoódde, hoódde ARSA-r fuañre añára no zaiyum. ARSA ye loggói. Hoódde eçe folana giyé añára no zaiyum loggói. Asé nái? Héçe Nobi Huson giyé añára no zaiyum, Nobi Huson loggói. Accá, en goillé hé hísabe yá honnánor dol óibo. Kolima tarár ibále, añárar ibále, beggín uggúa Kuran, uggúa dec ekkán. Híyan mani buzá giyé de, añárattú beggínottún dec loibolla arzu nái, dec loibolla niyot nái, komandar niyot. Kiyór niyot? No mato ká bazi ó. Buzá giyé de, fottí din en faáror biruddé mujahede dhak marer, aiyó, aiyó, beggín ettefak ói mari, hoóde no zaiyum añára, tarár fuañre no goríyum. Kiyá? Yián mani buzá giyé de, tui Arkanolla jihad goródde no, tui Arkanolla guruf baindódde no, Arkanolla átiyar dóijjodde no, nize komandar óibolla, nize zimmadari óibolla, nize fodán montiri óibolla, hókumot salaibolla, nize ekzon añí zimmadar, añí komandar, añí fodán, hén hoibolla ki goijjé de? Dol bainné de, hén goibolla dol goijjé de, e koumore basaibálla, kemfor mazé musolmanor iman basaibálla, e Rasidun Busidun Ciyoktor Mammara, Fukkul Fosingul, héndilla Tombazar Boli Bazar, Cábbazar Boirabad, zedún zaleme zulum gorer, tarare basaibar niyot nai, niyot nai, niyot nai. Ekmattoro buzá giyé de, zarattún añára héçe no zaiyum, ARSA-r fuañre zuddó no goijjum, yián mani buzá giyé, tui Arkanor mazé musolmanor basaibálla, imani hókumot goríbolla niyot nai, fodán óibolla, komandar óibolla niyot. Zibonot tore Allah saájjo no goríbo, no goríbo. Zara Allar lagiye, zara Allar lagi óile, Allah tarare zitaibo, zitaibo. Hoó añára no zaile keéngorí zitibo? إلا تنصروه, zodi tuáñra modot no goró, tuáñra no zo, فقد نصره الله, Allah hoó añí asmanottú façaiyum. Subhanallah. ويستبدل قوما غيركم، ويستبدل قوما غيركم. Añí, zara Arkanot faárot asé, tara zodi bol no fa, oinno decottún mujahed fathai, asmanottú jongo bodoror dór ferista fathai, mujahedore bol diyum, mujahedore bol diyum, ولا يضره شيئا. Tuáñra kessú gorí no faribá, no faribá, no faribá. Añáre hóti gorí no faribá, mujahedore hóti gorí no faribá. والله على كل شيء قدير. Allah hoó de kemot añár átot. Subhanallah bolen. Faribá to, hé hísabe Allah añára fokti ekzonore, ó bazi ól, Arkanor zodi acá asé de óile, Arkan zodi loibar niyot asé de óile, azi óite aim no tuwai, ki no tuwai? Hoó de huzur, bout zone hoó, hoó de elóm laibo buli hoór, namazi ówa foribo buli hoór. Thík asé, laibo. Zara namaz no foró, gaza háiyo, mod háiyo, touba goró, ar namaz eri no diyum, Gaza monna añí hóraf no goijjúm, zulum no goijjúm. Walla, añí Arkan sai, imani hókumot sai. Añí boi eçíyo, eçíyo, maa boinainde basaiban, dec faban, héçíyo maa boinaindóre báiyaindóre zulum gorer dinor basaibolla, imani hókumot saibolla, Islam kaim goríbolla, héngo niyot goijjó dé óile, tui 80 bosór tablet háliyo toriyo maf. Alhamdulillah bole. Zai faribó to incállah. Fottí lainor báiyain zai faribó to. Allah añárar kemfor fottí báiyaindóre guruf forok no gorí, dol forok no gorí, zará Arkanot asé, tarár fuañre zoóniyore, buke buk bazaiyore, Arkanolla jihad goríbolla kobul gorí louk. Allahumma amin. Foren, Allahumma amin. Nare takbir. Ettór Allahu Akbar. Nare takbir. Nare takbir. Onora hon dol? Éilla fuda barat kiyólla ailam? Jihad goittá, tuáñra zilafi bano goi. Dú fiçattú zulafi beso goi, cíkka laikke. Há, eçé tuáñrattú zana foribó. Tuáñrar Mog bagiye mangulale dhekka mari duñrai dibo. Tuáñrar Mog bagir beçiyan ódde nai, Mog bagi híinor fati dile uddá zaibo goi. E obosta ottai. Ottai tuáñra razi ai. Jihador hotá zibone no hoiba tuáñra. Buzí faijjí de, tuáñra yót táki, tuáñra dol uba, Imam Huseinore zorai felaiyum hoó de íba, buzá giyé ebar. Zibonot no faribi, añí Imam Huseinor moot zodi eçé uddá óile ówa foribó, Arkanot óile ówa foribó, Allar faisala. وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Kuttaye more, bilaye more.